yma yn cilch yr Helgwn Gymraeg efo Ifor Evans, a maen nhw'n dŵad at y diwedd rwan. Diwedd y dosbarth yma rwan, mae'r beiniad yn mynd i ddweud newis tri allan o... Ti, mae o'n licio'r orra allu. Ie. Wedyn, dosbarth y hini wedyn mewn... Wel, un, dau a thri, mae'n ffordd. A sut neitho, Wan, Ifor? Neitho dynnu nhw yn ei blaenau, neu be neitho? Wel, swn i ddweud, neitho, mae wedi gweld nhw i gyd, Wan, dydy yn y canol. Mae o wedi gwneud bob dim mae o isio, gweld bob dim mae o isio. A mae fyny, wel, mae'n pob, efo, posib barn gwahanol. Ie. A licio, Wan, o ddeu pob gŵn. Ie, chwantio, de, efo, beth i'n ffwncio chi ddeu yn de. Ie, ie. Mae yna, fel dwi'n dweud, mae yna ddosbarth. Mae'n rhaid wastad yma. Oes. Ti di pan ti o'n beth? Wel, nid o'n Jason sy'n cymryd i chdi, mae'n siwr yn ei. Dwi'n abod y cyr, a dwi yn hun yn licio cu mymryn bach llai na rhan fwyaf. Fy'n cwl yma, fel fi wneud ar y blaen, dwi'n siŵr, dwi'n siŵr beth i banwyr mae'n dwi'n meddwl i na. Wedyn mae gen ti ar y blaen, dwi'n meddwl bod hwnna yn un sy'n mynd i ddod ymlaen yn hun, ynddo? Nechdi. A be mae'r ail? Mae'r ail, fel dwi'n dweud, dwi'n licio hwnna. Mae'r llall yn debyg iddo bod dydw i ddim yn cael ei ddangos yn dda ar y trydydd yna. Ia. Dydw i ddim yn cael ei ddangos ar ei ora, nachdi? Nachdi. Na, dwi'n fod yn godi benol yn ymwneud. Na, dwi'n dweud, na, mae benol, iawn. Ie. Dwi'n dweud, danos i hyd o, tynnu gwysa ola yn ôl, de. Oce. Mae'n nesa iddo fo. Pedwerydd, na? Mae'r trydydd yna, mae'r trydydd yna sydd dydio ddim yn cael ei ddangos ar ei ora. Ia, ia. Bai, yr handbwrdd yw'r ddim yn gyr. Ia. Mae oed contactless o bob dim. Ia. A be wedyn? Wedyn ti'n dod i'r rai gochlan yma. Ia, mae hynna'n debyg i gilydd yn di. Yr un cynnal di hynna. O, reit. Swn i'n bosib o'n nhw... Perthyn y fe di fo. Perthyn di. Ia. Os di, fel gydweud, dwi'n licio ar rail o'r goch, dwi'n perchwech echad ymlaen. Ia. Dyna'r teip dwi'n bersonol... Pyn bach llai. Pyn bach llai a pyn bach sganach. Ia. A fel arfer, mae nhw'n pyn bach cyflymach. Ia. Os di, a fel dwi'n dweud, mae hyd gwrw bach rei del yn o hyfyd. Oes. Mae nesa iddo fo, mae hyd gwrw hyfyd yn del. Yndi, yndi. Mae o'n ddosbarth reit anodd, swn i ddweud. I fe miadu? Yndi, mae reit wastad. Ie. Ysdi, mae... Wel... Dwi'n licio'r coch arall yma hyfyd, ynddo. Ie, ie. At y diwad yma, Wan. Ie, byddai'n gweld hwnna i mi bach ar anfant, os ddim yn cael ei ddangos yn rhyw dda ofnadwy. Ie. Personol. Ie. Dwi'n licio'r coch ymlaen. So, dim jyst y cu, mae ffordd ti'n ddangos yn bwysig. Mae ffordd ti'n ddangos yn ddangos y cu ar ei ora, dydy. Yndi. Mae fyny chdi ddangos y cu. Yndi. O, mae yna rhywbeth i cael ei wneud, Wan. Mae nhw'n tynnu rei ymlaen, Wan. Mae nhw. Be sy'n digwydd, Wan, gyfod? Os o'n i ddweud, Mal, mae di wneud i ddewis. Ie. Yn ddefnyddiad dwi'n pwy ti'n gweld? Wel... O, na nhw, tri, ie. Ie, tri cochio fo, ie. Ie. Os ti'n gweld i ddweud, mae'r beirniad, mae fyny ddo fo, diwrnod o di hi. Ie. Be mae o, a licio di'r peth. Ie. Ie, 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 siwr, ie, cawn, cawn. Os ti'n gweld, ti'n gweld, mae nhw'n gweld reit wastad yn dydi. Yndi, hwnna gosach atan ni, Wan, mae nhw'n mynd â fo. Ie, Mae di, dwi'n mwyn siŵr... Dwi wedi pigo fe mae, Ifor? Ynddi, mae di pigo swn i ddweud, ynddi. So, sut mae'n sefyll, Wan, ti'n meddwl? Wel, dwi ddim yn siŵr, ac dwi'n gweld Jeff yn barni o blaen. Ah, oce. Ond dwi'n mwyn siŵr be mae'n chwilio am hi, ynddi. Ie. So, ti'n sbio, fi di mae'n unig, mae'n hoc bach neis ar y cynta, gwrs. Oed. Oedda chdi di licio'r cynta yma yn dechrau o'r fath? Oedda chdi, mae'r teip dwi licio, ynddi. Ie, ie. Ond mae dal i sbio. Wel, dwi'n dweud, mae'r ben bach neis. Felly ti weld y tro ar y dom ar ben y chi. Fedri, fedri. Wel, dwi'n dweud hwnna. Dwi'n dweud weld llinach y llygad, de. Ia. Yn yr glist. Wel, dwi'n dweud, mewn llinach o'r trwyn i'r glist. Mae'r
twy'n y llygad, mae'r glist yn is, a felly mae fod yn dda. Mae'n bwysig. A mae'n lot o bobl yn beirniadau ar y tu allan yn fyd i fod. O, mae'n ma fwy o feiriad o fel o. Beth i ffordd? O, yn sylwais! Mae'n ac i fel... Mae'n mynd â nhw eto. O, mae'n symud nhw'n rownd eto. Sa'n newid i feddwl. Ond di, mae'n siŵr bod o. Ia. Mae'n dweud, mae'n gweld y ddau... Y cynta na. Y cynta trydydd, debyg o'n adwy. Bosib di'r trydydd ddim yn cael ei ddangos ar ei oras. Na, lach ti'n deud gyda, ie, ie, ie. Di o'n di gael o'n sgwar yn neis fel andy. Dwi'n meddwl, si. Ti'n meddwl na fel yma hi? Mae o... Dwi'n meddwl dyna beth o'n bai. Dwi'n meddwl rhywbeth dwi'n siŵr. Bosib... E? Dwi'n meddwl bod... Andy, mae'n mynd i'r ôl o'n. Dwi'n blaen ac yr un dwi'n gymryd â fachlan yna mae'n dechrau. Ro'n i weld, ro'n i fod, mae'n o. Swn i feddwl na. Na fel am mae'n sefyll, ia. Fe mae'r cym yn dal i sefyll. O, na ni. Da, be. Da, iawn.